Lungisa ayililo lo wam, ndiza kumohlwaya. Mntungwa, intonga yakhe, Mntungwa. Vele uyeva uba lo mntana akasoli tu ngale nto ayenzileyo. Owu ntombi, andikethandi ukubona ubethwa torhwana. Khapha uzuzu wegoqana goqana, hamba mantsi ukuthetha, hamba. Uthi uyise kodwa ukhetha icala. Uyaxola uba lo mntana ungcolise igama lam phakathi kwabantu ngoziphathi ngathi unopatazana. Awusoze ubethe mntanapha okanye ndobiza amapolisa. Mamtola. Go. Alright Zuzu. Yazi ingathi ngosuke uyiyeke yonke le nto le. Yho, uyayazi uba utata kuza kumbetha kangakanani na? Hayi mos ukuhlasele nje naye. Ke ngoku ndithi nayo le nto besasoloko sisilwa. Hayi ke sizwe, sinakuyinceda leyo. Sekunjalo. Bona nje nenza niyondidina umntu othetha olu hlobo lwakho. Mani, he, ucinga into yokubana apha emhlabeni kuntofontofo. Wonke umntu nje ufana nengelosi. Ayikuba ndicinga njalo. Qha uthi wakujonga fumaniseke uba yonke indawo le ikhungathwe ludushe. Kuyabulawana, abanye babetha abantwana babo. Xa ndincokola noMthembu ndiqhwaya udushe. Uba uyandityelela uMthembu uyahlaselwa. Hayi, kwanele ngoku. Hayi ke sisi, sonke sizalwe kunjalo. Hayi mani, umZulu, umXhosa, ingesiBhulu, omnyama nomhlophe, yonke le nto leyo funeka iphele mani. Lenzani sinilizwe elihle gqitha, kufuneka siqale isiqalo esitsha. Uthi lihle. Emani, ugqibeleni ubheke elokishini. Phofu uyasazi isizathu sokuba sisuke ezilalini sotshapha? Sasingenanto ke sisi. Singenanto tu. Kodwa sinayo into esinayo nokuba iphina le mlenzane. Bona nje, asindimndoda ongaka oziva ifuna uxolo. Sibaninzi kwaye sifunela umntu wonke. Antso akwentshwentshwe, mfazi wakho unyanisile, ungena kwitrongo ohlobo. Ufundisa lo mntana indlela oziphatha. Ngqo. Nantso ke inkathazo apha ikhoyo. Abazali banamhlanje ababaqeqesha abantwana, babayeka nje bendinothanda. Ayizinto zihlela mna loo nto phela. Phofu unyanisile Mntungwa, kodwa ke ubundlobongela bunqandwa ngobunye ubundlobongela mani. Thoba Mntungwa, hlala phantsi Mntungwa, masambe mfo, masambe. Kwafuneka ndihambile ke mama, khatshe ngumlenzane ukugoduka. Oh, yambi ke ubona nje loo nto leyo. Sela nantsi iti yakho ishushu kamnandi sisi. Nkosi. Mama, khawusijonge. Ndim, nguwe, ngutata, ngubrother wam kwakunye nomfazi wakhe. Sonke sihlala apha kule flat inye. Bazaba ne Ewe, ndiyayazi bazawuba nefemeli. Ibaluleke gqitha loo nto sana lam. Kodwa iyafana ngathi zange sisuke nje ezilalini mama. Hayi, hayi Zuziwe mntanam. Thina sinethamsanqa lokuhlala kwindlu enkulu kangaka. Abanye abantu baxinanisene ematyotyombeni sisi. Andithethi loo nto mama. Endiphezu kwayo le yokuba wena notata notata kaNtombi nisadla ngendebe endala. Hayi noma. Ngaphambili sasizazi uba singobani na. Sasenza amasiko nesithethe. Kodwa ngoku apha kusedolophini kunzima ukwenza ezo nto sisi. Zuziwe sana. Singaba ngobani xa sinoyeka ezo zinto, amasiko nesithethe? Hmm? Hayi, yazi utata, into endicaphukisa phaa kuye, usandithatha njengomntana. Kaloku tata sazixakekisile, usikafuna ujonga yonke into yale femeli. Phofu unyanisile yazi, funa ndimhloniphe, kodwa ke funeka iqonda uba ndiyindoda. Jonga, ungabi nawari ne, ndiyakwazi noyindoda. Akho nto ndiyivayo. Hayi mani, masilale noba zezikati. Ndibona uba ndizulala ndingakubonanga. Mihla uzothini apha? Bona, ndikubona uhamba notatakho, andikufake engxakini. Uyabona ngobukho bakho ngoku apha uzandifaka engxakini. Mamela, ndiyakuthanda Zuziwe. Wayahamba apha. Angeke ndihambe ungandixelelanga uba uyandithanda. Mama, abuqonda nje ubundlobongela balapha. Hamba. Balo. Kusemahamba tu. Andicingi, sweetheart. Cela uhambe torho bhuqa. Hayi, ndixelele kuqala uba uyandithanda. Ndiyeza apho ke. Yabona ubhuti muke wafika apha ngofile wena kubulala ufefini xelele. Ndixelele please. Ndiyakuthanda ke. Ngomso ephakini ne? Andizuvumelela. Hey, bani lowo? Kukho umntu apha? Iphi le ntwana uDuma mani? Iphi? Duma! Injikeleza ntoni uyenzeka kwafuneka uye enkonzweni? Ndiyeza tata ngoku. Satshintsha ihempe tata. Utshintsha ihempa ntoni? Uyayazi uba ndim oshumayelayo namhlanje? Ewe uyayazi tata. Udumo ucatshukiswe nguZuziwe tata. Ngantoni? Ucinga uba nguye wonke lo wenzela mfana womthembu uba kube kukho le nto yonqhubekayo. Bucinga olo hlobo umuncu. Ebeligqwetha likaZuziwe izoloko. Watsho wamenza untombi wayithetha inyaniso. Nangona kunjalo nje tata, kodwa ke ezinye izinto ziyathethwa. Nangona kunjalo ntoni? Eh? Urongo uZuzi uthetha nowakhwenga. Urongo. Funeka aqumbe, abe nomsindo, abe sisimumbu. Ayisuka. Kwakungenjalo nje kuthi tata. Kwakungenjalo ntoni? Ma? Kwakungenjalo ntoni? Mamela apha. Amakhwenkwe ayathetha namantombazana. Konke irongo naloo nto. Zonke izinto ziyathethwa tata, kukho into engathethwayo. Mami? Mami? Izoloku buthanankathalo. Andiyilibalanga loo nto. Duma! Duma tata. Kwathi nsundilibazisa mani. Andiyithandi into yokukhutyekiswa kanti enkonzweni. Masambeni. Masambeni. Khawulezani. Asihlaleni phantsi. Isifundo sethu sasifumana umzalwane wethu ula kuwe ke mvangeli. Bathandwa, namhlanje isifundo sethu sasifumana kwindumiso. Isahluko 36 ivesi ye-11 uya kweye-12. Indumiso yesibini sayifumana yona kwivesi yokuqala. Ngamazwi athi bathandwa abathandekayo, malunga ndinyatheli unyawo lonekratshi, singandiphekuzi isandla songendawo, kuba bona bangabasebenzi bamaqhinga, baqinisekisiwe, basenzonzobileni. Amen. Bangena ze baphume kuyo. Bethanda, bengathandi, bathandwa, bazalwana noodade. Hayi uyolo. Lowo ungahambi ngecebo labangendawo. Abangamiyo endleleni yaboni. Abangahlaliyo nembutho yamaceki. Kuba bona banonelele umyalelo kaThixo. Bacinga ngomyalelo kaThixo imini nobusuku, bazalwane bam, bantwana bokuthandaza bakaThixo. IBhayibhile nathi masibe njalo, singoni, singagxeki. Uthi uThixo kuMoses xa uMoses enyuka intaba, uthi uThixo, Moses, Moses, khulula iimbadada zakho kuba lo mhlaba uhamba kuwo ungcwele. Ngcwele, bazalwane banotata. Faka ingoma, faka ingoma. Ngokutsha. Angekholelwayo kuThixo soselibona izulu. Hey hlo, eyona ndlela iyiyo yokuba akujongisise ukusuka uye ecaweni qho ngecawa. Soze ndiyenze loo nto. Ungaske uye kusithandazela nje. Mamela Khanda. Masenze njengoba siplanile mfundi. Okay. Hey sisi. Ndiyexhala ubona nje. Elaa nto ke ngoku. Hayi ngiloo ntabeni. Ayisuka Zuzu. Inomsebenzi into omtshato. Andithethi loo nto sisi. Uthini ke? Ndikuthembile ke sisi. Thetha nje yonke ingxaki yakho. Mamela. Mna ndiqonda uba ndisafuna utshatela kuntabeni. Nanto incinci uvuma kwam futhi umntana le kum nawe uyayazi loo nto. Hayi ke userayithi ke ngoku. Yayisisigqibo sabazali futhi esiya. Jonga Zuzu, yazi uthanda undixelele yingxaki. Ngeli xesha umntu uyamamkela nje kungasuba uyamthanda. Kodwa ekugqibeleni ibone sendithandana. Kodwa mna ndiyamthanda uGuqa. Oh hayi Zuzu, khawucinge mani. And ndiyamazi kaloku uDuma uba unjani, uneqwakazi. Andikemthandi ke ngoku ubhuqa wam ngenxa yoba ndinese eli qwakaza kaBuduma. Hayi khawukhule mani Zuzu, yeyi uba le ngxaki uzazifaka kuyo. Hayi mna sisi ndilande intliziyo yam. Ya, iyenzeka loo nto Zuzu, kodwa ke uthando yingxaki. Uyabona ukuthanda umntu nje yindlala. Bomi bude Zuzu. He, uqhuba kantona phakathi kwenu? Oh, hayi mama, siyancokola. Zuzu mntanam, khawukhawuleze uye apha evenkileni eva. Uthenge isonka nobisi neelekese zabantwana ke njengesiqhelo. Yena sisi, ungazilibali itshokolethi yakho. All right mama. Zuziwe, uncede mntanam ukhawuleze ungasishiyi exhaleni mna notata wakho. Yena Mpongo mntanam, abantu bonke singathi bafuna ukuba bazenze bancinci ngoku. Phofu ke mama, ngubani lo wenza ilizwe libe nje? Sithi mntanam. Nantso. Kodwa ke ezona ntloni ndinazo zezokuba bonke abantu aba babambene ngeentliziyo. Yile nto ke ndifuna ukuyitshitshisa siphele tu eso simo. Nangoku. Khangela isithandwa sakho, ndilandele. Ukuba amakhonka amahlubi ayakubuza, awu ndazi nokundazi ne. Landela. Izo. Zuziwe, ndiyazile uba uzawufika. Kodwa andinalo ixesha. Ayinamsebenzi ke leyo. Ndikungxamele kodwa ndizawulinda. Akho nto endiza kuthembisa yona kodwa bhuqa. Noma utshongo, ndiyayibona ilapha kuwe emehlweni. Sukuyenza loo nto. Uyithandile nje. Andithi ndiyayithanda okanye andiyithandi. Noma utshongo. Andizokuthetha ngee-feelings zam mna. Zuziwe, awuzange ungene enkathezweni izolo? Akho mntu osibonileyo? Ndihlaselwe nguNtombi. Untombi? Akokonzakalisanga? Olo hlotyana. Qha utata uye waba nomsindo. Waya nobhuduma kutatakhe. Yho, ndlela le amtywatyushe ngayo ngemvubu utatakhe. Yho, yanzima ke ngoku. Yayibona ke, umlilo esidlala ngawo. Ize sam. Andifuni. Masam. Hayi man, sukundiphatha njengenja. Ufuna ndenze yonke into ondixelela yona? Uxolo Zuzi. Ya, kufuneka wazi ukuba ndingumfazi. Andibufuni obu bugadalala bakho. Sukuziphatha njengodiliza mani. Soze ndifane naye Zuzi. Ugqiba kwenza njalo nje. Zuzi, ndenziwa kukukuthanda. Oh, ufuna nje ukulala nam kube kuphelile ne? Ndiyafunga Zuzi, ayikho loo nto. Ezinye iintombi ezi unazo? Ndiza kuziyeka zonke Zuziwe ngenxa yakho. Utsho wena. Nyhani ubona nje Zuziwe. Ndifuna wena ube ngowam. Ndithanda wena qha. Xa kunjalo ke, kuzafuneka ke sime sikhangele. Sinakho? Uyandithesta wena ne? Mhlawumbi. He wethu, kufuneka ndihambe ngoku. Hayi Zuziwe, usuqhulo lo hlobo. Andiqhuli ubona nje. Nam ndinawo umdlandla, kodwa andizukuba sisidenge. Kuzawufuneka sibonene futhi ne? Ewe, kodwa kufuneka ibe lihlebo lelo. Kungabikho omnye umntu oyaziyo. Zuzu, ukhanda kufuneka iyazile le nto. Yena yedwa qha. Yingozi le. Andithi yiyo kanye le ngozi oyithandayo ekwenza ube nalo mdlandla. Angale ndlela le ndiza kuthanda ngayo njengendoda. Zuzi, ndithembise sweetheart. Please, ndithembise uba uzawuba ngowam. Hayi, andizukuyenza loo nto. Kufuneka sime sikhangele. Singakafikelela esigqibeni. Ayazi basale kamva la. Right the way. Stop the way. Se, Zuziwelanga. Umntu unomdla kuyo yonke into endiyenzayo apha ne. Molo Dilisa, ngondiyeke mani ayikho loo nto. Wena Zuziwe, nalo mlomo wakho mkhulu ubalekisela layithi ndisathi laa layithi ndifuna uyifundisa isifundo. Ndinakhwaza ke mos. Andisayikhumbula kakuhle nencoko yethu yokugqibela. Endithi uqhwabe waphambana yazi. Ndike ndihambe mani. Kuthiwa uzicingela uba uspeshal yazi. Ayikho loo nto, qha into endiyinyanyayo le nto soloko kukudushe apha. Dilisa kwezinto zikatata nabantwana tyhini. Xa zezikatatakho uzoziphela ntoni ke ngothini? Usukuhambe ke bhabha uphinde uyozithenga ezinye. Uyeva? Nangoku sesisidenge kanti uyabona kule igame uzohlangana neempila zithutha ke bhuti. Yabo bhuduma uza kufumana. Ha sukashi uduma. Uduma ndimoyiki nje mna and plus uduma utatakho. Onke mana amadoda kulaa femeli yakwalanga zizifethe. Awuthetha loo nto. Oh, ne. Awuthandi. Ma ngithuka ifemeli yakho kwenu ne. Mara kodwa wena Zuziwe. Ngithuka qho ma uthanda ne. Yokuba nale yokuba wena uqhekezwe nguntombi ndiyivile. And ebeqhekezela laa Mthembu tu. Ayikho loo nto. Ukhe mna ndamfumana laa Mthembu wakho. Xa uxelela, ndidlulisa amafu. Uyandiva? Andivisa lo mle wey. Ngani manene yeyi. Dilisa. Yakho abantu apha manene. Yiza sibayi. Hey, easy mfethu man. Easy ntangama. Easy ndade. Basibayeni man. Noko tata, bungafanelanga ngokumbetha kangaka. Bekufanele uba ndimfundise isifundo. Uyibonile imivumba? Phofu eneneni bendingazimiselanga umbetha ngolaa hlobo ndimbethe ngalo. Hayi, bunomsindo gqitha. Ndicaphukise gqithi into ayenzileyo. Thetha uba ubunomsindo kangangento yoba ubungasayiboni nento oyenzayo. Uthetha ukuthini ke ngoku, Mamtolo? Uyabona laa Zuziwe akakwazi ukulwa, yiyo loo nto eze notata wakhe apha nomntakwabo. Ngoku umntana wam apha ushiyeka ebethwa. Untombi wonile. Yabona ke ngoku kufuneke edibene nogqirha. Ewe, ungomile kaloku. Funeka adibane nogqirha. Sizani! Izapha. Khawuleza ubiza uDr Sango phaa endlini. Icawe namhlanje tata. Ndiyayazi loo nto kwedini. Khawuleza ndimizela utata wenu. Kwenzeke ntoni mfana lam? Zuziwe, Zuziwe thetha. Tata yiza. Zuziwe, bethe ngubani? Ebesenzani yena? Ubusenzani? Zuziwe. Shenxa kwedini, shenxa. Uza ntombam. Uza ntombam. Uza ntombam. Kwenzeke ntoni kuye? Le ngozi yenzeke njani mntanam? Thetha mani. Hayi tata torho, kamyeke umntana usothukile. Ndirayithi. Qha ndothukile. Khawutsho, wothuswe yintoni ke? Udilize nalaa mkhambathi wakhe. Benze ntoni? Ndisuke ndabaphazamisa bekhuthuza inkwenkwe. Ngoku wazama ukundiphusa ngenkani. Yabona tata apho udiliza ndimbambe khona, ndakumqhekeza. Nyhani ubona nje. Duma kawume mani. Kawuzibambe mani. Awubona uba bebefuna umdlwengula? Khangatsho. Baxutene labisi neetshokolethi zabantwana. Hayi, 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 loo nto leyo mntana mama enamsebenzi tu. Ndibulela nje uba usine isiqu sakho. Heyi, indlabinza le ndawo. Bandoyikisile mama. Iza mntanam, ndizakunika into osela. Iza sana lam. Yes. Yazi bacaca uba umntu soza aye ezivenkileni ngecawe ngenxa yobutsotsi. Kwedini mamela, awuzokwenza nto ningatshongo uyandiva? Andingomntana nje. Unguye mani. Uyawude ubhubha unguye. Uzawuva ngam. Mamela ke tata, into ofuna siyenzile. Funeka simbambe udiliza, simfunze isifundo ngasoze aphinda silibale. Awutsho wena? Nditsho loo nto mna. Ndawugqiba ushumayela ubulungisa enkonzweni. Ndiphemba umlilo. Sukusa kwedini, sukusa. Bathi uDr Kusawu usebenza esibhedlele. Ushore nakwethini? Ewe tata, besebenza khona namhlanje. Kuza kufuneka ye khona ke tata. Hayi, masihambeni ke simse. Hayi yeka tata. Ndizamsa ngokubam. Hi, Dizzy. Hello. Molo, Dizzy. Hello, Khanda. Kunjani? Ndiphile ninjani? Sure. Yazi besilanda wena. Yhu yantle loo nto. Ndivile kudiliza. Uthini? Bane ewe ndiyayazi bazawuba nefemeli. Ibaluleke gqitha loo nto sana nam. Kodwa iyafana ngathi zange sisuke nje ezilalini mama. Hayi, hayi Zuziwe mntanam. Thina sinethamsanqa lokuhlala kwindlu enkulu kangaka. Abanye abantu baxinanisene ematyotyombeni sisi. Andithethi loo nto mama. Endiphezu kwayo yile yokuba wena notata notata kantombi nisadla ngendebe endala. Hayi noma. Ngaphambili sasizazi uba singobani na. Sasenza amasiko nesithethe. Kodwa ngoku apha kusedolophini. Kunzima ukwenza ezo nto sisi. Zuziwe sana. Singaba ngobani xa sinoyeka ezo zinto amasiko nesithethe? Hayi. Yazi tata into. Zwakunyanisile ungena kwitrongo ohlobo. Ufundisa lo mntana indlela oziphatha. Ngqo. Nantso ke inkathazo apha ikhoyo. Abazali banamhlanje ababaqeqesha abantwana. Babayeka nje bendinothanda. Hayi izinto zihlela mna loo nto phela. Phofu unyanisile Mntungwa. Kodwa ke ubundlobongela bunqandwa ngobunye ubundlobongela mani. Thoba Mntungwa. Hlala phantsi Mntungwa. Masambe mfo. Masambe. Kwafuneka ndihambile ke mama. Ndikhatshe ngumlenzana ukugoduka. Oh, yambi ke ubona nje loo nto leyo. Sela nantsi iti yakho ishushu kamnandi sisi. Nkosi. Mama khawusijonge. Ndim, nguwe, ngutata, ngubrother wam kwakunye nomfazi wakhe. Sonke sihlala apha kule flat inye. Baza lungisa ayililo. Lo wam ndiza kumohlwaya. Mntungwa. Intonga yakhe Mntungwa. Vele uyeva uba lo mntana akasoli tu ngale nto ayenzileyo. Owu ntombi, andingethandi ukubona ubethwa torhwana. Khapha uzuziwe godukani, godukani. Hamba mantsi ukuthetha, hamba. Uthi uyise kodwa ukhetha icala. Uyaxola uba lo mntana ungcolise igama lam phakathi kwabantu ngoziphatha ngathi kunopatazana. Awusoze ubethe mntana apha okanye ndobiza amapolisa. Mamntola. Go. Alright Zuzu. Yazi ingathi ngosuke uyiyeke yonke le nto le. Yho, uyayazi uba utata kuza kumbetha kangakanani na? Hayi mos ukuhlasele nje naye. Ke ngoku ndithi nayo le nto besasoloko sisilwa. Hayi ke sizwa sinakuyinceda leyo. Sekunjalo. Bona nje mlenza uyandidina umntu othetha olu hlobo lwakho. Man, hi, ucinga into yobana apha emhlabeni kuntofontofo. Wonke umntu nje ucaphisa pha kuye. Usandithatha njengomntana. Kaloku tata sazixakekisile. Usikafuna ujonga yonke into yale femeli. Phofu unyanisile yazi. Funa ndimhloniphe kodwa ke funeka iqonde uba ndiyindoda. Jonga ungabi nawari ne. Ndiyakwazi noyindoda. Ufana nengelosi? Ayikuba ndicinga njalo. Qha uthi wakujonga. Fumaniseke uba yonke indawo le ikhungathola udushe. Uyabulawana. Abanye babetha abantwana babo. Xa ndincokola noMthembu, ndiqhwaya udushe. Uba uyandityelela uMthembu, uyahlaselwa. Hayi kwanele ngoku. Hayi ke sisi, sonke sizalwe kunjalo. Hayi mani, umZulu umXhosa ingesibhulu. Omnyama nomhlophe yonke le nto leyo funeka iphele mani. Lenzani? Sinilizwe elihle gqitha. Kufuneka siqale isiqalo esitsha. Uthi lihle? Emani, ugqibeleni ubheke elokishini? Phofu uyasazi isizathu sokuba sisuke ezilalini sotshapha? Sasingenanto ke sisi. Singenanto tu. Kodwa sinayo into esinayo nokuba iphina. Yemlenzani, bona nje. Asindimndoda ongaka oziva efuna uxolo. Sibaninzi kwaye sifunela umntu wonke. Anjo! Akwentshwentshwe! Mfana lungisa ayililo. Lo wam ndiza kumohlwaya. Mntungwa. Intonga yakhe Mntungwa. Vele uyeva uba lo mntana akasoli tu ngale nto ayenzileyo. Owu ntombi, andingethandi ukubona ubethwa torhwana. Khapha uzuziwe Goqani, Goqani. Hamba mantsi ukuthetha, hamba. Uthi uwise kodwa ukhetha icala. Uyaxola uba lo mntana ungcolise igama lam phakathi kwabantu ngoziphathi ngathi unopatazana. Awusoze ubethe mntana apha okanye ndobiza amapolisa. Mamtola. Go! Alright Zuzu. Yazi ingathi ngosuke uyiyeke yonke le nto le. Yho, uyayazi uba utata kuza kumbetha kangakanani na? Hayi mos ukuhlasele nje naye. Ke ngoku ndithi nayo le nto besasoloko sisilwa. Hayi ke sizwe asinakuyinceda leyo. Sekunjalo. Bona nje nenza niyandidina umntu othetha olu hlobo lwakho. Mani, he, ucinga into yokubana apha emhlabeni kuntofontofo? Wonke umntu nje ufana nengelosi? Ayikuba ndicinga njalo. Qha uthi wakujonga. Fumaniseke uba yonke indawo le ikhungathola udushe. Uyabulawana. Abanye babetha abantwana babo. Xa ndincokola noMthembu, ndiqhwaya udushe. Uba uyandityelela uMthembu, uyahlaselwa. Hayi kwanele ngoku. Hayi ke sisi, sonke sizalwe kunjalo. Hayi mani, umZulu umXhosa ingesibhulu. Omnyama nomhlophe yonke le nto leyo funeka iphele mani. Lenzani? Sinilizwe elihle gqitha. Kufuneka siqale isiqalo esitsha. Uthi lihle? Emani, ugqibeleni ubheke elokishini? Phofu uyasazi isizathu sokuba sisuke ezilalini sotshapha? Sasingenanto ke sisi. Singenanto tu. Kodwa sinayo into esinayo nokuba iphina. Yemlenzani, bona nje. Asindimndoda ongaka oziva efuna uxolo. Sibaninzi kwaye sifunela umntu wonke. Anjo! Akwentshwentshwe! Mfazi wakho unyanisile ungena kwitrongo uhlobo. Ufundisa lo mntana indlela oziphatha. Ngqo! Nantso ke inkathazo apha ikhoyo. Abazali banamhlanje ababaqeqesha abantwana. Babayeka nje bendinothanda. Hayi izinto zihlela mna loo nto phela. Phofu unyanisile Mntungwa. Kodwa ke ubundlobongela bunqandwa ngobunye ubundlobongela mani. Thoba Mntungwa, hlala phantsi Mntungwa. Masambe mfo, masambe. Kwafuneka ndihambile ke mama. Ndikhatshe ngumlenzane ukugoduka. Oh, yambi ke ubona nje loo nto leyo. Sela nantsi iti yakho ishushu kamnandi sisi. Nkosi. Mama khawusijonge. Ndim, nguwe, Ngutata, ngubrother wam, kwakunye nomfazi wakhe. Sonke sihlala apha kule flat inye. Bazaba ne... Ewe, ndiyayazi bazawuba nefemeli. Ibaluleke gqitha loo nto, sana lam. Kodwa iyafana ngathi zange sisuke nje ezilalini, mama. Hayi, hayi, Zuziwe mntanam. Thina sinethamsanqa lokuhlala kwindlu enkulu kangaka. Abanye abantu baxinanisene ematyotyombeni, sisi. Andithethi loo nto, mama. Endiphezu kwayo le yokuba wena notata notata kantombi nisadla ngendebe endala. Hayi, noma. Ngaphambili sasizazi uba singobani na. Sasenza amasiko nesithethe, kodwa ngoku apha kusedolophini kunzima ukwenza ezo nto, sisi. Zuziwe sana, singaba ngoobani xa sinoyeka ezo zinto, amasiko nesithethe? Hayi, yazi utata into endicaphukisa apha kuye, usandithatha njengomntana. Kaloku tata sazixakekisile, usikafuna ujonga yonke into yale femeli. Phofu unyanisile, yazi funa ndimhloniphe, kodwa ke funeka iqonda uba ndiyindoda. Jonga, ungabi nawari ne, ndiyakwazi unoyindoda. Akho nto endiyivayo. Hayi mani, masilale noba sezikati. Ndibona uba ndizulala ndingakubonanga. Mihlolo, uzothini apha? Bona, ndikubona uhamba notatakho, andikufake engxakini. Uyabona ngobukho bakho ngoku apha uzandifaka engxakini. Mamela, ndiyakuthanda, Zuziwe. Wayahamba apha. Angeke ndihambe ungandixelelanga uba uyandithanda. Mama, akuqonda nje ubundlobongela balapha. Hamba. Balo. Kusemahamba tu. Andicingi, sweetheart. Cela uhambe torho, bhuqa. Hayi, ndixelele kuqala uba uyandithanda. Ndiyeza apho ke. Yabona ubhuti muke wafika apha ngofile wena kubulala ufefini, xelele. Ndixelele please. Ndiyakuthanda ke. Ngomso ephakini ne? Andizovumelela. Heyi, bani lowo? Kukho umntu apha? Iphi le ntwana uDuma mani? Iphi? Duma! Injikeleza ntoni uyenzayo kwafuneka uye enkonzweni? Ndiyeza tata ngoku. Satshintsha ihempe tata. Utshintsha ihempa ntoni? Uyayazi uba ndim oshumayelayo namhlanje? Ewe, uyayazi tata. UDuma ucatshukiswe nguZuziwe tata. Ngantoni? Ucinga uba nguye wonke lo wenzela mfana womthembu uba kube kukho le nto yonqhubekayo. Bucinga olo hlobo umuncu. Ebeligqwetha likaZuziwe izoloko. Watsho wamenza untombi wayithetha inyaniso. Nangona kunjalo nje tata, kodwa ke ezinye izinto ziyathethwa. Nangona kunjalo ntoni? Urongo uZuzi uthetha nowakhwenga. Urongo. Funeka aqumbe, abe nomsindo, abe sisimumu. Ayisuka. Kwakungenjalo nje kuthi tata. Kwakungenjalo ntoni ma? Kwakungenjalo ntoni? Mamela apha, amakhwenkwe ayathetha namantombazana. Konke irongo naloo nto. Zonke izinto ziyathethwa tata, kukho into ingathethwayo. Mami, mami, izoloku buthanankathalo, andiyilibalanga loo nto. Duma! Lo tata. Kwathi nsundilibazisa mani, andiyithandi into yokhutyekiswa kanti enkonzweni. Masambeni, masambeni, khawulezani. Asihlaleni phantsi. Isifundo sethu sasifumana umzalwane wethu ula kuwe ke mvangeli. Bathandwa, namhlanje isifundo sethu sasifumana kwindumiso isahluko 36 ivesi ye-11 uya kweye-12. Indumiso yesibini sayifumana yona kwivesi yokuqala ngamazwi athi, bathandwa abathandekayo, malunga ndinyatheli unyawo lonekratshi, singandiphekuzi isandla songendawo, kuba bona bangabasebenzi bamaqhinga, baqinisekisiwe, basenzonzobileni, abangena ze baphume kuyo, bethanda bengathandi, bathandwa bazalwana nodade. Ayuyolo lowo ungahambi ngecebo labangendawo, abangamiyo endleleni yaboni, abangahlaliyo nembutho yamaqeki, kuba bona banonelele umyalelo kaThixo. Bacinga ngomyalelo kaThixo imini nobusuku, bazalwane bam, bantwana bokuthandaza bakaThixo. IBhayibhile nathi masibe njalo, singoni, singagxeki. Uthi uThixo kuMoses, xa uMoses enyuka intaba, uthi uThixo, Moses, Moses, khulula iimbadada zakho, kuba lo mhlaba uhamba kuwo ungcwele. Ngcwele, bazalwane babotata. Faka ingoma, faka ingoma. Ngokutsha. Saselibona isuku. Heyi hlo, eyona ndlela iyiyo yokuba akujongisise ukusuka uye ecaweni qho ngecawa. Soze ndiyenze loo nto. Ungaske uye kusithandazela nje. Mamela khanda. Masenze njengoba siplanile futhi. Okay. Hey sisi. Ndinexhala ubona nje. Elaa ntoni ke ngoku? Ayinguloo ntabeni. Ayisuka Zuzu. Inomsebenzi into emtshato. Andithethi loo nto sisi. Uthini ke? Ndikuthembile ke sisi. Thetha nje yonke ingxaki yakho. Mamela. Mna ndiqonda uba ndisafuna utshatela kuntabeni. Nanto incinci uvuma kwam futhi umntana le kum nawe uyayazi loo nto. Hayi ke userayithi ke ngoku. Yayisisigqibo sabazali futhi esiya. Jonga Zuzu, yazi uthando ndixelele yingxaki. Ngeli xesha umntu uyamamkela nje kungasuba uyamthanda. Kodwa ekugqibeleni ibone sendithandana. Kodwa mna ndiyamthanda uGuqa. Oh hayi Zuzu, khawucinge mani. And ndiyamazi kaloku uDuma uba unjani, uneqwakazi. Andikemthandi ke ngoku ubhuqa wam ngenxa yoba ndinese eli qwakaza kabhuduma. Hayi khawukhule mani Zuzu, yeyi uba le ngxaki uzazifaka kuyo. Hayi mna sisi ndilandela intliziyo yam. Ya, iyenzeka loo nto Zuzuwe, kodwa ke uthando yingxaki. Uyabona ukuthanda umntu nje yindlala. Bomi bude Zuzu. Uqhuba kantona phakathi kwenu? Oh, hayi mama siyancokola. Zuzuwe mntanam, khawukhawuleze uye apha evenkileni eva. Uthenge isonka nobisi neelekese zabantwana ke njengesiqhelo. Yena sisi, ungazilibali itshokolethi yakho. All right mama. Zuziwe, uncede mntanam ukhawuleze ungasishiyi exhaleni mna notata wakho. Yena Mpongo mntanam, abantu bonke singathi bafuna ukuba bazenze bancinci ngoku. Phofu ke mama, ngubani lo wenza ilizwe libe nje? Sithi mntanam. Nantso. Kodwa ke ezona ntloni ndinazo zezokuba wonke abantu aba babambene ngeentliziyo. Yile nto ke ndifuna ukuyitshitshisa siphele tu eso simo. Nangoku. Ukhangela isithandwa sakho, ndilandele. Ukuba amakhonko amahlubi ayakubuza, awundazi nokundazi ne? Landela.